Buenas tardes, me llamo Mato Zambrano y estos son los procesos para evaluación del paciente. La inspección es una observación cuidadosa y detallada de lo que es la superficie del tórax. Su finalidad es detectar alteraciones de forma, volumen, la superficie y la movilidad. Existen dos tipos de inspecciones, la estática, que en esta obtenemos la información del tipo de tórax, vemos las deformidades si existen, alteraciones del estado de la superficie, y la dinámica, que nos permite evaluar las características de los movimientos respiratorios, en los que se refiere a frecuencia, ritmo, amplitud y simetría. Entonces, bueno, en la respiración normal va a consistir en movimientos rítmicos sucesivos de inspiración y expiración. Entonces, los movimientos respiratorios pueden estar aumentados o disminuidos en número, intensidad o en ambos aspectos. Ahora vamos con la palpación. Después de la inspección se continúa con este proceso. Entonces nosotros, a través del tacto superficial, vamos a confirmar las alteraciones que existen en la superficie del tórax y se intenta explicarlas a través de las bases conceptuales anatómicas existentes, así como también se podrían detectar otras anormalidades que escaparon a la inspección. Ya, la finalidad de la palpación es corroborar la información obtenida en la inspección y agregar más detalles. Esto también nosotros vamos a brindar información sobre partes blandas y caja torácica. También vamos a explorar los ganglios del cuello, axilas, movimientos respiratorios, vibraciones vocales. Entonces, para el estudio de la movilidad del tórax, nosotros vamos a utilizar las maniobras de aplexación superior e inferior. En la superior nosotros vamos a colocar las manos sobre ambos huecos supraclaviculares, con los pulgares tocando las apófisis espinosas, los dedos del medio y el índice deberán situarse sobre las clavículas. En la plexación inferior se van a colocar las manos en forma simétrica a nivel de la línea infraescapular, con los pulgares lo más separados posibles de la columna vertebral. Ahora lo que es la auscultación. Esta es la última fase de la exploración física del tórax. Esta se la realiza mediante el estetoscopio, el cual es una herramienta útil para estudiar las características de los sonidos respiratorios y poder clasificarlos en normal y anormal. Se requiere de una habitación que tenga una temperatura confortable y aislada de lo que es el ruido. Entonces, la secuencia que se debe seguir aquí es dar indicaciones. Entonces, en la cara posterior del tórax se va a comprender 10 sitios en los que se incluyen a la cara lateral del tórax. Ahora, la auscultación se va a iniciar en la región supraescapular izquierda y a partir de este punto se va a seguir en secuencia descendente, pues las regiones intraescapulares, infraescapulares y axilares. Siempre este proceso debe ser comparativo en el mismo nivel de localización entre lo que es el lado derecho y el lado izquierdo. Cuando vamos a encontrar un ruido anormal, vamos a escucharlo aumentado o vamos a escucharlo disminuido. O también se lo puede escuchar ausente en comparación contralateral al mismo nivel. Entonces, la cara anterior del tórax comprende 9 sitios cuya secuencia es similar a lo descrito anteriormente para la cara posterior. Se va a iniciar en la región supraclavicular derecha, siguiendo las líneas paraesternales, pasando por la línea axilar anterior hasta el sexto, séptimo espacio intercostal. Entonces, el objetivo de la escultación es para nosotros escuchar los ruidos respiratorios, como el soplo, el murmullo vesicular y lo demás. Muchas gracias.